be Sumakunda. Sumakunda bi be kuna, ɲanko kuŋo diŋo. Sunkariba wo ɲaasi kele fa, ɲanko le kala jalu so. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل الله فلن تجد له سديدا. أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Baadiŋolu, Bamba Mass, kabiriŋ group 1 ka taa fo group 9, kabiriŋ n na bundaa foloo to ka taa fo bundaa konontoo to. Bamba Mass baariŋ musoolu, ka a fo meŋ ye Bamba Mass Sisters, Bamba Mass la kacaa dulaa moolu, ka bo n na group 1 ka taa group 7, ka bo bundaa kiliŋ ka taa bundaa worowuloolu. Bamba Mass supportersolu bee, United Democratic Party diŋolu, n teeroolu, n kanuntewolu, n wuluuɲoolu, aniŋ hani mennu maŋ lafi Bamba Mass la, aniŋ hani political kondanteyaa be n niŋ mennu teema. Salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ŋa ali kontoŋ, ali toolu niŋ ali kontoŋolu la. Foloo foloo, n be n na party leader kontoŋ na, incoming president meŋ keta n faamaa ti, Alhaji Ousainou Numukunda Darboe. N be a kontoŋ na baake, a niŋ a la dimbaayaalu bee. N be n baamaa kontoŋ na, Ajaratu Mariam Secka, ate le mu kafoo ɲiŋ baamaa ti. N be a kontoŋ na baake, yaa boy, maŋ laa nuyu, maŋ laa nuyu, maŋ laa nuyu. N be n faamaa kontoŋ na, Baa Alhaji Kemeseng Jammeh, Your Excellency, ate le mu n na kafoo faamaa ti. Baa Kemeseng, n be i kontoŋ na, n buloo be n koo kono, n be ali bee kontoŋ na. Ŋa a loŋ ne kunuŋ ko sibitoo meeta banta baake. Aniŋ ka taa kunuŋ na, siinoolu maŋ ke noo. Bari n ko ali jarata n ɲe le, ŋa funti ali kaŋ, ŋa naa ŋa ali tentu. Ali ɲoŋo maŋ siyaa. Niŋ i ye a moyi Bamba Mass, atolu le mu. I am proud of each and every one of you. Ali kiliŋ kiliŋ naa le fisayata nte ti. Woto ali ye juloo le mini n kaŋo la, juloo meŋ ye a loŋ ko nte te a kuntu noo la. Ali jooraŋo te n bulu, ali jooraŋo be Ala le bulu. Ali ye n ŋaaɲandi Gambia, ali ye n haaɲindi Gambia, ali ye n fatiyandi Gambia, kaatu nte maŋ haaɲi, nte maŋ fatiyaa. Ŋa duwaa ɲini ali bulu. Ali ye duwaalu ke n ɲe. Wo le ye a tinna Ala, a dammaa le mu Ala ti, anduŋ a dammaa le si ke noo Ala ti. Joŋo de i si dankeneyaa Ala la. Tawakkaltu ala Allah. Waati wo waati i si i jikoo deŋ Ala la, Ala la kuwo niŋ joŋo la kuwolu maŋ kiliŋ. Anduŋ niŋ i ko i mu ibadallah le ti, i sonta Ala la, i si kiilaa mankutoo taa, a dammaa le buka pisaali. Kiilaa nene buka pisaali. N ko n si naa ka ali tentu, ka ali jayi, ka a fo ali ye ko jaaraama. Kafoolu mennu bee ye n muta faa ti, mennu ye n muta baarinkewolu ti, aniŋ kafoolu mennu ye n dundi i la kafoolu kono, ŋa ali bee le tentu. Wallahi, n jarata ali ye ne. Ali la kuwo le ka n miira, ali la kuwo le ka a tinna n buka sii, ali la kuwo le ka a tinna n te faniyaa niŋ baataroo faasaa noo la. Kaatu moolu ye i kanu meŋ kaŋ, niŋ i bota wo kaŋ, Moolu maŋ i koŋ de, ite faŋo le ye i faŋ koŋ. Nte laata ɲiŋ ne la. Niŋ i ye a moyi Bamba Mass, moolu ye n kanu kaŋ ne kaŋ, i ye n kanu daliili le kaŋ, daliili le ka a tinna i ka a fo Bamba Mass. A maŋ ke feŋ koteŋ ti, feŋ ne mu meŋ ye a loŋ ko i ye wo le je n to, niŋ n bota wo to doroŋ, n maŋ ke Bamba Mass ti koteke. N mu feŋ doo le ti. Woto n maŋ ɲaŋ na ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko n be tara la n faŋ ke la meŋ ti, n maŋ ke meŋ ti. Ayida hadumoo le be n duŋ na jee, wo tapaleyaa le be n duŋ na jee, wo kuruŋyaa le be n duŋ na jee. Doolu ye n kanu, i ye n kanu i ko diinoo diyaata n ɲe. Doolu ye n kanu, i ye n kanu i ko tooɲaa foo diyaata n ɲe. Doolu ye n kanu, i ye n kanu i ko n be meŋ kaŋ, n buka bo wo kaŋ. Wo ka i soo encouragement la. I ye a miira niŋ n bota wo kaŋ, n te wo doolu fo la, wo doolu la kanoo la baŋ? Nte ŋa a miira hakkilimaa bee ɲanta ka i miira ɲiŋ ne la. N nana ŋa a moyi Ba Ousseynou la, a ko naata Alhaji Ousseynou, moolu ka a fo Mandela, Mandela, wo ye a ke ɲaa kote ɲaama, fo a be ɲaameŋ, a bota wo ɲaama. A ko hani Siisee kelu daa jiyo si fisayaa ti. Nte ŋa university le bondi wo diyaamoo kono. Muna yaara ntolu be wuuri la Baabaa, Baabaa, Baabaa fanaŋ ka ɲiŋ dulaa miira le. Yaara a ye n hati le. Yaara a ye a loŋ ne ko moolu le be n kooma. Yaara a ye a loŋ ne ko ɲiŋ moolu, ɲinnu le ye nte ke ɲiŋ ti. Woto niŋ ŋa ɲiŋ tambindi, ɲiŋ tentu la jee, a te ɲina la n na. Hadamadiŋo niŋ i foota hakkiloo la doroŋ, beeyaŋo ye i daŋ feŋ jamaa le. Kaatu niŋ i ye a je Ala, beeyaŋo doolu semboo wara baata hadamadiŋo te le. Niŋ i ye a je Ala ye i marandi i la, a ye hakkiloo le dii i la, a maŋ meŋ dii beeyaŋolu la. Niŋ wo nte ninsoo niŋ a la ninsiyaa, niŋ moo ko a be ninsoo mara la, a be koleyaa la le. Ninsoo le semboo warata hadamadiŋo ti. Faloo le semboo warata hadamadiŋo ti. I ka seleŋ noo ɲinnu bee kooto le, i ye i samba i lafita taa la daameŋ. I si i lipa dokoo la, i si i lipa podoŋo la. I te feŋ wo feŋ noo la i ma. N si ali daani, ŋa a loŋ moolu be daameŋ, sisoolu be faariŋ. I be ali hadaaɲi la, i be kumoo siifaa bee fo la ali ma. Bari ali si ɲiŋ loŋ ko, moolu le tambita wo la mennu fisamanteyaata atolu ti. Meŋ mu kiilaa ti, aniŋ a la saayiboolu. Doolu faŋolu ye i buutee faŋ, doolu ye i faa. Woto ali si dankeneyaa. Anduŋ, Gambiyankoolu, n ka tu la a fo la le, n ka a denkili la. Gambiyankoolu doolu, a bee nte de, doolu maŋ laa feŋ na, i maŋ bili feŋ na. I niŋ kafoo le ka taa. I ka tariyaa discourage la. Anduŋ i buka feŋ remember, i buka feŋ miira. I be meŋ kono, i ye wo dammaa le je. Wo dulaa mu hakkili tu kuu baa le ti. Moo si i hakkiloo tu wo to. N baamaa ye kuma kiliŋ fo n ɲe, wo ka tu la ring la n tuloo kono le waati wo waati. Kana a miira ko mennu ye i kanu, i barakata i ti le, waraŋ i fisayaata i ti le. I ye i kanu meŋ kaŋ, kana bo a kaŋ. Waati wo waati a ka n yaamari ɲiŋ ne la. Daliiloo meŋ ye a tinna moolu ye i kanu, i ka a fo Bamba, Bamba, Bamba. Ite le ye a loŋ de. Kana bo a kaŋ. Anduŋ ŋa a loŋ a te n neenee la. A dammaa le danata nte neenee la duniyaa kono. Woto n siita le, n be bataariŋ ɲaa wo ɲaa n ko, nte n batu la more than 24 hours, n maŋ muru naŋ forumolu to, ka ali tentu. Kabiriŋ na President Lajatu Jaaju, i niŋ i la entire executive bee, Uncle Keriŋ ɲolu, bii dammaa le n be a fo la Uncle Keriŋ de, niŋ a tambita bii la n te a fo la Uncle Keriŋ koteke. Because ɲoomiŋ kandiŋo le mu ti, Jatu fanaŋ dimmaa le mu. Ŋa ali tentu baake. Executive members. N baariŋ musoo Tamara Njaay niŋ Tamara Baa, ka taa Ami Jobaate ɲolu, Kadi ɲolu, Suso ɲolu, Kante ɲolu, Aja ɲolu, Alaaji ɲolu, Abdu ɲolu, ali bee le mu. Ŋa meŋ too fo, n maŋ meŋ too fo, ali bee. Ala baraka. Ali kana give up de. Kaatu n te taa ali tu la kooma. N be ali nooma doroŋ. I bi naa le, a te baayi la. I ye a je, n ka kuma wo kuma fo Gambiya diŋolu ye, niŋ i ka a lamoyi, i te nimisa la. Atolu mennu ye a loŋ ko ali sondomoolu maŋ bambaŋ, waraŋ ali ka tariyaa discourage la, i bi naa ali nooma le. N ko ŋa a fo ali ye ne opposition buka gaɲee. Ŋa a fo ali ye ne opposition yaa maŋ nafaa soto. Ɲiŋ kafoo meŋ faŋo be looriŋ teŋ, ɲiŋ kafoo meŋ be a kono teŋ, doolu be yelema la, ali si wo tupi jamboo bala. Bari ali a try, moo wo moo ye a fo ko a te ke la nte ti. Anduŋ i ye a fo i ye a mean. UDP maŋ lose electionoo la. I ye n suuɲaa le, wallahi, billahi, tallahi, i ye n suuɲaa le. Nte faŋo dankeneyaata a la ɲaameŋ, executive faŋo maŋ dankeneyaa a la wo ɲaama, because n meeta a fo la le. Kabiriŋ registration waatoo ɲinnu ye n suuɲaa. Nte ŋa a fo n na diyaamoolu kono, n ko Seeku Mbaalo, aniŋ moo doolu, n te wolu toolu fo la, i ka duŋ Casamance kono le, i niŋ masiŋo, IEC ka ɲiŋ masiŋo meŋ use, i ka moolu register. Anduŋ i ka moolu register masiŋo meŋ na, wo masiŋ kiliŋo le be IEC bulu. Wallahi, billahi, tallahi. Ŋa a fo n ko, ali n kana revising code tu jee, ali ŋa taa. Bari wo loo, moo jamaa ka meŋ miira, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ n taata revising code, ŋa toolu mennu soto, doolu be a fo la n ka Joolaalu le bayindi, n ka Fonkoolu le bayindi, n ka Siyolu le bayindi. I ye a je niŋ i be tooɲaa bayindi kaŋ, i ka i ɲaa biti le, a benta meŋ fee, a keta feŋ wo feŋ ti, a keta sii wo sii ti, a keta diina dunkee wo diina dunkee ti. Ite niŋ Ala teema, i ye a loŋ i ka tooɲaa le nooma, kana koomafele ke jee, kana sila. Ala le be i faasaa la. A ye wo le fo kiilaa ye. Suratul Mudassir. Biriŋ a ko a ye ko wuli, i ye kibaaroo ke. I maarii warata le. Ala ye kiilaa laahidi. Anduŋ a maŋ laahidoo baayi. Wo le ye a tinna kiilaa buka pisaali. So nte ko n too mu khadimu rasul le ti. Ŋa n faŋ too, ŋa n faŋ toloŋ, ŋa n faŋ toolaa, n toomaa Siriŋ Tuubaa la, meŋ ye a loŋ ko ate moolu ka ate le kumandi kiilaa la mbindaanoo la. Niŋ nte ko mu wo le ti, woto n ɲanta n na boss la mankutoo doolu taa la. Hani n te a bee soto noo, bayiri nte te kiilaa la mankutoo la, hani koota faŋo n te a soto noo la. Bari domandiŋ nuŋ ŋa wolu taa. Meŋ mu tooɲaa ti ŋa loo wo nooma. Kaatu kiilaa mu, annabiyoo mu tooɲaa le ti. Ala ye a kii tooɲaa le kaŋ. Anduŋ a ye a kii daafeŋo bee le fanaŋ kaŋ. A ye a ke neemoo le ti duniyaa bee, inna arsalna illa rahmatan lil alamina. Anduŋ, n ka tu la ɲiŋ fo la n na diyaamoo kono, ŋa a loŋ niŋ moo jamaalu ye a moyi i be a fo la, bari n ko Bammaasi ka tu la ɲiŋ fo la. Wa makaru makrallah, wallahu khayrul makirin. I be i la feeroolu dadaa kaŋ ne, bari Ala fanaŋ be a la feeroolu dadaa kaŋ ne. Niŋ ali ka n na diyaamoolu lamoyi, n ko, ali a feeroo bee kata, ali kana soŋ luntaŋo le ye karitewo fayi. 2016, ŋa Yaya Jammeh boyindi dalili kiliŋ doroŋ ne kamma, biriŋ a la biroo janita, voters cardsolu mennu be jee janita jee, wo le ye Adama Barrow ke presidentoo ti. Adama Barrow ye Yaya Jammeh la samatoolu duŋ, a ye a la kurutoo duŋ, a ye a la dendikoo duŋ, a ye a la naafoo duŋ. Kamminindaŋo dammaa maŋ wo le jaakaŋo to. N ka meŋ fo, kammoyilaalu be m moyi la le de. Adama Barrow, maybe fo biriŋ a taata State House, a dunta sutoo doo le kono, a ye a la feŋolu tara jee baŋ. Bari a ye Yaya Jammeh la samatoolu duŋ, a ye a la kurutoo duŋ, a ye a la dendikoo duŋ, a ye a la naafoo duŋ, m maŋ kamminindaŋo dammaa le je a la. Bari doo si a fo n ye, bari Adama Barrow fanaŋ na kamminindaŋo duŋ, fo i ye a niŋ Yaya la nataaloo fintindi, hani nte maŋ wo fo. Nte maŋ wo fo. Nte be Maninka kaŋo meŋ na, kotoo le be a la. Hakkilimaa dammaa le be a moyi la. A niŋ Yaya fatata meŋ na, wo le mu moo faa ti. A niŋ tajireyaa fatata wo dammaa le. A koropta le fo a ŋooroŋo koto. I ye Adama faliŋ baake le. Adama Barrow, ntolu ŋa meŋ tomboŋ, aniŋ meŋ be mara kaŋ, i maŋ kiliŋ. Anduŋ nte nana ti Alhaji Ousainou jamfaa la. Moo koo, m buka miŋ jiyo faŋo to faŋ. Anduŋ n lafita ali bee ke wo le ɲaama. Ali kana give up. Ɲiŋ keebaa, a bataata ntolu yeŋ ne, a ye a kata ntolu yeŋ ne, a loota ntolu yeŋ ne. Anduŋ nte ŋa tawoo le taa Ala yaa, m be Alhaji Ousainou faasaa la. Fo niŋ lumaa a ko n ɲe ko bii wo kay, n lafita retire la from politics. Wo tuma, n freeta le pour ka decide what to do. N si tu UDP, or n se n foɲo politikoo la. Wo be tu la nte le bulu, nte independent mind person ne mu nte. I ye n suuɲaa le, bari suuɲaaroo landa tambita i bulu le. Wallahi, a landa tambita i bulu le. Aniŋ hani IEC faŋo ye a loŋ ne ko itolu ye itolu compromise le. Incumbency, Adama ye wo le jaayi n kaŋ. Bari a si ɲiŋ loŋ ko, kulla shay'in lahu sababu. Ala ko feŋ wo feŋ, sababu le be a la. UDP le mu ate la sababoo ti. Wo le naŋ ka a fo fo Adama, nte maŋ a loŋ fo a ye baadiŋo soto baŋ. UDP le mu ate la sababoo ti. Hakkilimaa wo hakkilimaa, i kana ɲina sababoo la. I la sababoo mu i la hakkili tu feŋ baa le ti. Bari i ye ate suusundi a la sababoo le kamma. Adama Barrow, i ye a suusundi a la sababoo le kamma. Fo saayiŋ a maŋ jawu soto meŋ tambita a la sababoo la. Luŋ meŋ UDP be Adama Barrow tomboŋ na, faasaari baalu le keta a ye de. Niŋ i ye a je nte maŋ ɲina noo Bamba Mass Fans Club la, Bamba Mass groups, Bamba Mass kacaa dulaalu, aniŋ Bamba Mass toolu be kafoolu mennu bee sembeta Bamba Mass la. Nte wuluuta Jaara Barrow Kunda. A si ke noo waatilu tambita, n na suwo kono dammaa le ye n too loŋ. A taata fo a meeta, n na kaabiiloo dammaa ye n too loŋ. A taata fo a meeta, saatewo bee ye n too loŋ. Saayiŋ a fele Gambia bee ye n too loŋ. Wo sababoo mu jumaa le ti? Atolu. UDP. Nte nene te ɲina la wo sababoo la. A baraka te n na, a fankamaayaa te n na, a darija te n na, meŋ tambita UDP la. Nte ŋa buuɲaa meŋ bee soto duniyaa kono, a sababoo UDP. Woto nte nene te UDP jamfaa la. N be kuu wo kuu ke la n na baluwo kono, I will always come to UDP ka a fo i ye nte politically, n lafita ɲiŋ ne decide la. Joŋ maŋ ɲaŋ na ɲina la sababoo la. Niŋ i kendeyaata, i maŋ ɲaŋ na sababoo tu la jee. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali la kuwo ye n ɲaabo. Kotina diyaamoo kono, ŋa a fo ɲaameŋ, ali jooraŋo te n bulu. Ali abaraka, ali abaraka, ali abaraka. Moo bee si ŋa executive lamoyi, anduŋ ŋa bula i nooma fanaŋ. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Assalamu alaikum, Mr Sonko Democratic Forum moolu. Ŋa moo bee kontoŋ, itolu niŋ kontoŋ buuɲaariŋo la, ka kontoŋ foloo na forumoo la presidentoo la, Mr Sonko. Forumoo la admin tiimoo, Maja Saɲaŋ, Tahir Kanunte, Lamfoɲi Jeyte, Bakar Touré, ŋa ali kontoŋ baake. Ŋa forumoo la alifaalu niŋ diyaamulaalu bee kontoŋ, ka bo Keba Sisoko, Samba Sisoko, Ibrahima Saɲaŋ, Fabrama Drame, Lamin Njai, Tamba Kamara, Abdoulaye Dabo, na Honorable Almamu Diba Sute Fofana, Mamar Jeyte, Famara Jeyte, Modou Sane, Bolon Sise, Sol Jane, Ismaila Jane, Mohamed Saho Dingri, aniŋ baariŋ musoolu minnu bee be forumoo kono jaŋ, Nene Jor, Nancy, Kumba Danso, aniŋ Jeneba Jallo, ŋa ali bee kontoŋ, aniŋ minnu bee be forumoo kono, moo wo moo too niŋ a kontoŋ buuɲaariŋo la, nte lom Alieu Jammeh. Yoo, bii n lafita a quick update le ke la, n lafita short information o le share la about na voter registration o la. N ko le nuŋ n te update ke la, n be campaign o le ke la, but this is urgent and I think this one have to go koteŋ. A te ke la kuu kota ti, because ɲiŋ ŋa ɲiŋ fo le nuŋ before, so m bi naa la ŋa a fo koteŋ. Wo le ye a tinna bii topic o, n ko today's topic, the total voter registration 2021 by the IEC, the way forward for UDP. Ko UDP and maybe GDC and maybe DOI and maybe Essa Faal is the only opposition party in Gambia today that oppose Adama Barrow. The rest, they are accomplice to Adama Barrow. So, wo doolu duŋ, I cannot talk to them. I can talk to UDP. So, bii na voter register, n lafita UDP remind la wo le la, and the way forward. M be muŋ strategy le ke la puru ɲiŋ gaɲee miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu ye a paree puru Gambia ye, Ala sonta. Adama Barrow niŋ IEC, i be feeroolu minnu dedaa la puru wo gaɲee kana declare noo, m be wo stop la noo ɲaadii le? M be strategy jamaa le use la puru suuɲaaroo kana ke noo? Bii n lafita diyaamu la wo le la, puru ŋa na register ɲiŋ jiibee 2016, IEC ye miŋ declare. IEC, m bi taa a la first declaration o la. Kabiriŋ i ye register bee ke, i ye miŋ foloo declare ko 986,484, wo le registerta Gambia bee kono, kabiriŋ i ye registration o baŋ. I ko 986,484 people wo le ye voters card soto to cast their vote in the presidential election 4 December 2021. Kabiriŋ wo keta, nte naata ŋa IEC la registration o jiibee kabiriŋ 1996. Muŋ pattern le bi jee, registration o ka ke ɲaadii le compared to our population and compared to voter turnout, actual voter turnout. N naata a jiibee ko 1996, moo 446,000 wo le registerta. Voter turnout keta 88%. 2001, 509,301 le registerta. Voter turnout keta 90%. Then 2006, moo 670,336 le registerta, voter turnout keta 59%. I ye a je le, from two previous election, 90%, saayiŋ a dropped to 59%. Then 2011, again, moo 796,000 le registerta, 929, voter turnout keta 82%. Then in 2016, moo 886,000 le registerta, 578. Voter turnout keta 59% ko 2006. Ɲiŋ dulaa fuloolu kummaayaata le. M miŋ ye i kummaayandi, wo loŋ i la voter turnout, 2006 aniŋ 2016. Itolu dammaalu la voter turnout mu about 60%. Bari 96, 2001, 2011, voter turnout taata le almost 90%. Miŋ ye a loŋ ko a bankuta Africa kono, miŋ na voter turnout, total register vote turnout ka ke 90%. Banku kiliŋ te Africa kono miŋ ye wo soto. Gambia dammaa, niŋ i ye statisticolu jiibee Africa bankoolu bee, niŋ a maŋ ke Libya niŋ Saddam Hussein ti, Saddam wo be Asia le, Libya, because wo time o Libya is like one party state. I si taa count doolu to Gaddafi si a fo 99% a ye wo le soto, because election buka ke wolu to, selectionolu le ka ke jee. Bari bankoolu minnu bee ka electiono ke Africa kono, banku kiliŋ ti jee, miŋ na voter turnout, total register vote, a la turnout ka taa 90%. Niŋ i ye ɲiŋ IEC la ɲiŋ result saboolu jiibee, minnu ye a loŋ ko 89%, 90%, 82%, a bankuta Africa kono miŋ be wo register la. Niŋ i taata Senegal, i taata Guinée, i taata bankoolu miŋ bee be Africa kono, democracy be daamiŋ, electiono ka ke daamiŋ. 2006, 59%. 2016, 59%. I be wo soto la banku jamaalu to Africa kono. Woto ɲinnu loŋ real election results wolu ti. I ye a loŋ jaŋ kummaayaata, n ko, niŋ i ye a je ŋa jaŋ na kummaayaa fo, wo loŋ n ko Gambia la election register ɲiŋ, i ye a inflate le. Doolu ye n ɲininkaa muŋ ne mu inflate ti, because moo doolu maŋ a faham. Ŋa a try ka explain. Wo loŋ niŋ komiŋ i ko saatee la fondinkeelu bee konti. I ye saatee la fondinkeelu, moolu miŋ siyo bota sanji 10, sanji 20, ka taa fo sanji 15. I ko i ye wo fondinkeelu konti. I ye kontiroo ke saatee kono, moolu miŋ siyo bota sanji 20 fo sanji 15, a keta fondinkee 1000 ti. Ite saayiŋ, i ye naa, i ye 1500 safee. A buka, i ye saatee la wo fondinkeelu, i ye a inflate le with 500 walla 700. Instead i ye 1000 fo, i ko saayiŋ 1700 loŋ. Nduŋ kabiriŋ ali ye kontiroo ke, ali ko a ɲanta 1000 ne fee. Saayiŋ i ye a ke 1500 ti, wo loŋ i ye a lanna tambindi, i ye a inflate number la, number miŋ ti jee. The same thing. So saayiŋ, the way forward, m be ɲiŋ kuwo tanka la ɲaamiŋ, wo loŋ voter register ɲanta finti la le saayiŋ. Saayiŋ patilu bee ye total voter register soto le. So UDP, m be miŋ ke la saayiŋ, Gambia maŋ wara, ward 120 ne be Gambia kono. Ward wo ward a ye kansuloo le soto. Kansuloo niŋ a la coordinator, i ye a jiibee ward wo ward kaabiila jelu le bi jee. Ɲiŋ kaabiiloolu kono, niŋ kaabiila luulu loŋ, i ye register copy, five copy, kaabiila wo kaabiila, i ye UDP diŋo loŋ jee le, i ye UDP fondinkeelu loŋ jee le, i ye sii, i ye register ɲiŋ jiibee i la wardoo, because moo miŋ be, ɲiŋ moo 40% o miŋ buka kartee fayindi, i be register kono. Moolu loŋ i ti, i niŋ i ɲaadaa loŋ, i niŋ i toolu loŋ. And miŋ ye a tinna n na register la kuwo diyaata, register ka nataaloolu le soto aniŋ toolu. So these names cannot just disappear in thin air. So UDP, m be miŋ ke la, campaign manager la ɲaatonkayaa kono aniŋ organizing committee, aniŋ m baa, Aji Yamseka miŋ maŋ taa too la. Let them coordinate this. I ye naa ward councilol, regional chairman, constituency chairman, a ye taa fo councilol yaa. We break this register into 120 wards. And we scrutinize all the pictures and the images. Netaaloolu niŋ toolu minnu be register kono, ward by ward, kabiila by kabiila, moo bee maŋ taama, moolu be saateelu kono le hani bii. I ye ɲiŋ register copy, saatee wo saatee, kabiila wo kabiila, saatee wo saatee, kabiila jelu le bi jee. Niŋ kabiila 10 ne bi jee, copy 10 ke, kabiila wo kabiila, UDP diŋo bi jee le. Keebaa, musoo, kee. I ye i sindi, i ye register jiibee, i ye moolu miŋ suutee i la woodoo to, i ye wolu toolu mark. Because ɲiŋ register, i bi taa la le according to wards. Bakau constituency, for example, Bakau la register, Bakau dammaa le bi jee, Bakau constituency dammaa le bi jee. Then Bakau la two wards olu, wo register, wolu mu Bakau ward dammaa le ti. Ɲiŋ doo mu Newtown ward dammaa le ti. Minnu bota saatee baa kono, wolu ti jee. So Newtown ward la register, Newtown koolu dammaa le bi jee. So Newtown koolu sindi, ka bo Newtown fo South Atlantic. Moolu bi jee le, group saba wo naani wo luulu, they look at the register. Let them, i ye mark dii, i ye moolu minnu suutee. So niŋ Newtown koolu siita, i ye i la register jiibee, moolu miŋ toolu bi jee, i ye minnu bee suutee, i ye wolu mark. Niŋ moo 10 bi jee, i maŋ miŋ suutee, i ye wo 10 wo toolu safee, i ye i landi, moo 10 i maŋ miŋ suutee. Niŋ Bakawunkoolu fanaŋ siita, Bakaw la kaabiiloolu bee, i ye register dii i la, i bee ye i la register jiibee. Bakawunkoolu ye a bee jiibee, fondinkeelu niŋ musoolu, keebaalu niŋ dindiŋolu. Niŋ i maŋ miŋ suutee jee, i ye wolu too safee, i ye wolu landi. Let's say Bakaw fanaŋ ye a jiibee, moo 10 ne bi jee, i maŋ miŋ suutee at all. Then, i ye miŋ suutee, i ye wo mark, that is authentic. I ye wolu suutee le, i ye a loŋ ko wolu be Bakaw le, i be living jee le, Bakawunkoolu lomu i ti, Bakaw diŋolu lomu i ti, minnu be Newtown, i ye a loŋ ko i be living jee le, Jeenkoolu lomu i ti, fo i be luwaasoolu la jee, fo i wuluuta jee, bari i be living jee le, and i niŋ moolu le be siiriŋ, moolu ye i suutee le. Bari ɲiŋ doolu minnu maŋ suutee at all, maybe ali si doolu je, wolu faŋo faata le. Maybe ali si moo je, miŋ ye a loŋ ko wo te register la noo, because wo travel ta le, janniŋ registration o be sii la. Then you see, IEC la tapaleeyaa, m be a loŋ na tenteŋ ne. M be a loŋ na, i ye a je le, IEC la tapaleeyaa, m be a loŋ na tenteŋ ne. M be register scrutinize la, ŋa moolu minnu suutee ward by ward, because ɲiŋ moo 900,000 o, a maŋ concentrate dulaa kiliŋ, a be Gambia bee le kono. Ka bo Banjul fo fatoo to. Bari fo ŋa taa ward by ward, ŋa scrutinize, ŋa n na ɲaakilasoolu duŋ, ŋa toolu jiibee, ŋa nataaloolu jiibee, ŋa moo fureelu bondi jee. It's very likely m be moolu je la jee minnu ye a loŋ ko i faata le sanji 2 kooma. It's very, very likely m be moolu je la jee minnu ye a loŋ ko wolu taata back way la. Registration o maŋ tara jaŋ. Bari aniŋ bii i fele register kono, because ŋa miŋ fo, n ko IEC la ɲiŋ register, a buka le ko computer system. Because a ka lafaa ɲaamiŋ, a maŋ normal. A maŋ normal puru feŋo ye miŋ ye a loŋ ko is natural. Kabiriŋ ŋa i la register karaŋ, i ye miŋ safee, i ye a loŋ nte la kuwo maŋ diyaa, because m buka diyaamu n fansuŋ kumoo la. N ka analyzing ke kuwolu le la, IEC faŋo ye nombal minnu bondi. IEC faŋo la nombal, nte ka wolu le analyze. Nte dankeneyaata le ko 986,000 moo maŋ tara Gambia miŋ register ta. Wo is a computer system. Nte dankeneyaata ko about 600,000 people wo be Gambia le minnu ye voters card soto, rightfully so. But that 390,000, that extra 40% of the total register, nte laata le ko wo maŋ ke kuu sotoriŋ ti. N be wo tooɲaayandi la ɲaamiŋ, fo ŋa ɲiŋ approach taa, ŋa register scrutinize, ko ŋa a fo ɲaamiŋ tentiŋ. Ward wo ward, i la register be tara la i bulu le. Because ɲiŋ voter register ɲanta dii la patiolu bee la le, janniŋ n bi taa electiono la. Patiolu bee ɲanta a soto la le janniŋ n bi taa la electiono la. And niŋ i ye a soto, a maŋ ke ko i ka a soto rek i ye taa a landi i la buŋ kono. Niŋ i ye a soto fo i ye a scrutinize, i ye a jiibee, especially Gambia. Bankoo miŋ ye a loŋ ko a la electionolu n ka tappaleeyaa taamanseeroo je jee. Because niŋ i ko bankoo ye electiono ke siiɲaa saba, moolu miŋ ka naa kartee fayi, a ka taa almost 90% Africa kono. I te a banku je la Africa kono democracy be daamiŋ. Because that is a very, very high voter turnout. Wo ka ke bankoolu le to, bankoolu minnu buka Switzerland, Sweden wolu, minnu ye a loŋ ko is compulsory, is mandatory, wo lemu diyaa kuyaa i ka taa kartee fayi. Swiss wolu, wolu le ka that very high voter turnout soto. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, a banku te duniyaa kono miŋ ka wo soto. Bari Gambia fele, ate ka 90% soto election saba bee. Nte ko wo bee mu tappaleeyaa le ti. Wo bee mu tappaleeyaa le ti. Wo bee mu electionolu ti, Ousainou Darboe ye miŋ win, i ye a tappaleeyaa, i ye a dii Yaya la. Nte, that's what I believe. N laata wo le la. N laata wo le la. N laata le ko wo mu tappaleeyaa le keta wo to. 90% vote turnout te ke la noo. A buka ke. 26, 59% le fintita. Yaya Jammeh winta. Nte laata ko wo electiono Yaya Jammeh le ye a win. 2016, n laata le ko Adama Barrow le ye a win. 59% vote turnout le keta. Ko 26. And ɲiŋ electiono, 59% vote turnout le be ke la, and Honorable Ousainou Darboe le be a win la. Fo niŋ ŋa a bula, n maŋ ɲiŋ register scrutinize, moolu miŋ toolu be safeeriŋ IEC bulu ye voters cardolu dii i la. Niŋ ŋa wolu bula, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i registerta multiple time. Ko miŋ keta recently, n bota diyaamu kaŋ miŋ na. N ko UDP la second vice president o, Haji Suwane. A ko musoo bi jee le miŋ kumandi. Musoo ko i ye n na voters cardo fele n bulu. Wo mu muŋ ne ti, that means it's duplicating. Wo IEC dookuulaa, i maŋ miŋ too fo, n maŋ a loŋ why i buka a too fo. A ye voter cardo miŋ dii wo alkaaloo la. Among them, there were duplicates. Nte maŋ a fo, Haji le ye a fo. Haji le ko ate le taata, ate le ko Jaata mu moo kendoolu ti. Ate Haji kiliŋo le ko voters card doo bi jee musu kiliŋ. I ye wo ɲininkaa le, wo ko i ye n na voters card fele n buloo kono. So that means i ye wo la voter card duplicate le. Okay? So niŋ wo taata nuŋ, a ye wo voters cardo taa, voters card fula le be tara la a bulu. A si taa a ye kartee fayi jaŋ, a ye taa a ye kartee fayi jaŋ. Niŋ a tara a lafita a dii la Adama Barrow la, moo te a stop la noo. I ye a loŋ, nte, I am honest with my belief. Nte, moo te nte landi la noo IEC la. Because nte ŋa a loŋ ne ko IEC, former President Yaya Jammeh le ye i bee taa dookuwo la. A ye i taa dookuwo la dalil fula le kaŋ. Dalil kiliŋ, wo lemu i ye ate Yaya Jammeh faasaa. Dalil fulanjaŋo, wo lemu i ye a maakoyi a ye Mandinkoolu bondi IEC kono. I si a je, i si naa maakoyi tilimbaliyaalu meŋ na, tapaleyaalu meŋ na, i si i ke noo. Ɲiŋ ne ye a tinna, kabiriŋ IEC loota fo bii, Mandinka nene maŋ a ɲaatonkayaa, Mandinka nene maŋ ke a la député ɲaatonkoo faŋo ti. Commissioner luulu le ka tara IEC. Luulu le ka tara jee. Mandinka kiliŋ ne ka tara i kono. A bee mu deliberate plan le ti. Because niŋ i ka taa moolu tapaleeyaa, i ka taa siyo miŋ tapaleeyaa, ite lafi la wo ye tara sistemoo kono, miŋ be wo tapaleeyaa ke la noo. Because former President Jammeh be living State House le. A buka electionoo conduct, a ka moolu le bula a la i ye a conduct a ye, a lafita a la ɲaamiŋ. And n nene ye ɲiŋ fo n na kacaalu kono le. And it's true. Jammeh have a doctrine, a ye philosophy le soto to exclude Mandinkoolu in the decision making as much as possible, as he humanly can. But of course, there are things that you cannot help. That is, majority of Gambian mu Mandinkoolu le ti. Niŋ i taata in the army, in the police force, in the immigration, majority are Mandinkas. But the decision making, wo mu Jammeh la consciousness le. Wo le ye a tinna Jammeh bi jaŋ waatoo miŋ na, military kampoolu miŋ bee be Gambia, a bee la commander mu a la siyo le ti. A ye wolu bee ke le deliberately. Okay? Niŋ i taata judiciary to, a ye a design ɲaamiŋ, there is a doctrine that n be unlawful practiceolu minnu ke la jaŋ, fo ŋa moolu soto minnu ka i miira ko nte, minnu maŋ lafi Mandinkoo la ko nte, puru ŋa wolu ki jee, i si a je n lafita tilimbaliyaa miŋ ke la Mandinkoolu la, n si a ke i la noo. It's a philosophy, it's a belief that Jammeh have. Okay? Fo i ye Gambia la institutional designolu jiibee, i ye i jiibee, i ye i design ɲaamiŋ. Jammeh la 22 years o kono, the Judicial Service Commission, jamaalu le ka tara jee. Ɲinnu bee mu design le ti. You know, judiciary to, magistrate to, jamaalu le ka tara jee, a ka jamaalu le dii. Ɲinnu bee mu daliiloolu le ti, niŋ i be bankoo mara la, i ka ɲiŋ, i la hakkiloo ka taa ɲinnu bee to le, i ka ɲinnu bee design le. Niŋ i maŋ i design, i be fail la le horribly. Niŋ i ye a je Jammeh successful ta for 22 years, it's because Jammeh ye ɲiŋ ne design nuŋ, bari a naata arrogance. You know, a taata le fo a arrogant ta, a comfortable ta with power. Because he had so dominance, complete control over everything. Then a naata the worst mistake ke, ka Tala Solo Sandeng faa, ka Honorable Darboe wolu soroŋ, ka naa loo ka Mandinkoolu neŋ. Ɲiŋ ne ye a la presidency tumble. But a ye institutional backinolu le soto. Institutionolu bee le ye a back, the judiciary, the IEC, the legislative branch, the security forces. Jammeh have control over all of them. A ye moolu le ki jee minnu niŋ a la thought process mu kiliŋo ti, a niŋ a la miiroolu mu kiliŋo ti. The same thing, Adama Barrow ye wo le pick Sidi Njie bulu kabiriŋ a bota Equatorial Guinea. Wo le ye a tinna ŋa complainoo dii puru i ye ɲiŋ IEC change. I ye naa moo kutoolu naa fee, i ye i baŋ kari. UDP failed to pass a resolution in the National Assembly ka ɲiŋ forcer, ɲinnu maŋ ɲaŋ na tara la jee. Niŋ ŋa ɲinnu bondi nuŋ jee, ŋa a complete new registration o ke with a complete new company. Moo miŋ be register la Gambia, a te tambi la 600,000 la. Moo te soto la miŋ be duplication o ke la, ko ɲiŋ IEC kendiŋo ye kayitoo miŋ dii wo alikaaloo la, musu doo be Gambia, miŋ ye a loŋ ko a la kaadoo be a bulu, bari IEC ye kaati doo provide a ye. Niŋ ko m be moo honest riŋolu le soto la, moolu minnu ye a loŋ ko i silata Ala ɲaa, i ye Gambia kanu, i mu Gambia lansaarolu ti. I niŋ Mandinkoolu wuluuta, i maŋ Mandinka konnanteeyaa soto. Nte nuŋ m be wolu le tomboŋ na ŋa i kii jee. I keta sii wo sii ti. Bari i te ke la, i te design la puru ka Mandinkoolu disadvantage. I ye commissionoo soto in a country where Mandinkoolu is 50% represent, but they are underrepresented in institutions. Niŋ i taata board director to, they are underrepresented. This is deliberate. Ɲiŋ keloo le be n kaŋ and it's deliberate. It's designed. So ntolu le be conscious la, ŋa n keekuwolu loŋ, ŋa n fookumoolu loŋ. Niŋ i ye feŋ dii n na, n kana a taa in face value, ŋa a scrutinize. The register they presented, ɲiŋ register i ye miŋ present naŋ, a maŋ ke good register ti. Ŋa election observer soto le. Let's scrutinize it ward by ward, 120 ward o bee. It takes only 2 days, tili kiliŋ, or we give ourselves 1 week. 1 week ŋa listoo samba. Ŋa listoo samba 1 week. Woodoo bee kono, ŋa woodoo bee round. Ŋa make sure ɲiŋ moolu mu doyinkoolu le ti, UDP nkoolu, APRC nkoolu, i maŋ ke moo fureelu ti, i maŋ ke moolu ti minnu travel ta, i maŋ ke Senegalinkoolu ti minnu ka naa shopping la Gambia. Ɲinnu mu authentic Gambianolu le. We can do that. And if we have list of people that we knew ko registration o be ke la waatoo miŋ na ɲinnu maŋ tara Gambia, bari i fele i too be register kono. We knew people here minnu ye a loŋ ko i faata le. I maŋ tara baluuriŋ, bari i fele register kono. Then we have a case to present to the election observer in case IEC and Adama Barrow succeeded in rigging the election in their favor. This is simple. Ɲiŋ maŋ ke kuu koleŋ ti de. Nte ko 986,000 moo maŋ tara Gambia miŋ registerta. IEC ko wo le keta. Saayiŋ ŋa a scrutinize. Nuŋ 2016 fanaŋ i ye wo le fo ko wo le sotota. Bari moo 314,000 maŋ naa kartee fayi. Woto nte silata miŋ na, wo jarita le ka sila. Kaatu IEC ka miŋ fo ko miŋ be i bulu, wo buka naa kartee fayi. Last election o, i ko moo 886,000, wo le bi jee. Bari moo 525,000, wo le naata kartee fayi. Moo 314,000 bee maŋ naa kartee fayi. Wolu le, jamaa le wolu ti. N ko, niŋ itolu maŋ a fo ntolu ye nuŋ, ntolu saayiŋ ŋa a kata ŋa a jiibee, wo moo 314,000 miŋ maŋ naa, fo fureelu loŋ baŋ, fo moolu loŋ minnu ye a loŋ ko i taamata le, fo moolu loŋ minnu ye a loŋ ko APRC nkoolu loŋ, bari i toolu be safeeriŋ ne siiɲaa saba. N si wo bee ke noo le. N be wo ke la ɲaadii le, n be register taa la le ward wo ward. Kaabiila luulu le bi jee baŋ, kaabiila 10 ne bi jee baŋ, kaabiila wo kaabiila UDP nkoolu minnu bi jee, i ye listoo dii i la, i ye wo listoo jiibee, ali la wo saatee la listoo. I maŋ moolu miŋ suutee jee, ŋa wolu toolu safee. Ŋa moolu miŋ suutee jee, i be party miŋ to wo maŋ important. Bari i mu jeenkoo le ti, and i too be listoo bala le. Naam, n lafita wo dammaa le la. Bari ŋa moolu minnu je jee, minnu ye a loŋ ko i wuluuta ntolu le bulu, i siyo maŋ sanji 18, ŋa i je register kono, ŋa wo safee. Ŋa moolu suutee jee, minnu ye a loŋ ko i wuluuta jee, bari i taata le. I be taama dulaa le, ŋa wolu toolu safee. Ŋa moolu toolu je jee, minnu ye a loŋ ko i wuluuta jaŋ ne, bari i banta le. Bari hani bii i be register kono, ŋa wo safee. Wo loŋ fraudulent register ti. So we will have an evidence ka a yitandi ko this register is fraudulent. So niŋ Adama Barrow wo taamayaariŋ miŋ na ko a ye taa election o win le, baawo i ka ɲiŋ ne ke, ŋa ɲiŋ ne ke nuŋ Jammeh 1996, ŋa a ke a ye 2001, ŋa a ke a ye 2011, wo le ye a tinna voter turnout keta 90% ti nuŋ. M bi naa ɲiŋ ne ke la ite fanaŋ ye. Woto ntolu ŋa itolu challenge woto, ŋa a expose biriŋ saayiŋ. IEC si a loŋ ko UDP maŋ tara siinoo la, m be i follow kaŋ ne, i ye step wo step taa, m be i follow kaŋ ne, ka make sure Honorable Darboe la ɲiŋ victory, i te a tapaleeyaa noo la. Ɲiŋ noŋ n na ŋaniyoo ti ɲiŋ kuwo to. M be kacaa daŋ na jaŋ fo waati koteŋ, niŋ n dunta miŋ kasidaa, i ye hakkoo boyindi n ye. Ŋa miŋ fo is true to me. Nte la jeeroo to, nte ŋa kuwolu kisikisi ɲaamiŋ, ŋa kuwolu je ɲaamiŋ, Jammeh la marali ɲaa to, aniŋ Adama Barrow la marali ɲaa to, i be kuu kiliŋolu la, wo le ye a tinna decision taa dulaalu to, i ka Mandinkoolu tanoolu ki jee, i ye Mandinkoolu bondi jee. Ɲiŋ ne ye a tinna ɲiŋ IEC to aniŋ bii, Mandinka ti jee, Mandinka kiliŋ kiliŋ, Mandinka nene maa ɲaatonkayaa, a bee mu feŋ ne ti, miŋ ye a loŋ ko i ye a miira le. Niŋ i ye i la returning officer jiibee fanaŋ, salaameŋ source. Go to the list and look at it. So, ntolu le be wuli la, ŋa fayida ke n kuŋ kono, ŋa n na wataajoo bayi. Moo te a la wataajoo bayi la n ye. Gambia diŋolu le be wuli la i ye i la wataajoo bayi faŋo ye. Ŋa make sure tiliŋo niŋ tooɲaa ye tara bankoo kaŋ. That's all we are asking for. M maŋ tara moo bayindi la, m maŋ tara sii bayindi la, sii te Gambia, Gambia mu sii kiliŋ ne ti, Gambia bee baa kiliŋ faa kiliŋ. But discrimination o be Gambia le. Unfair representation o be Gambia le. N lafita wo le ɲanta bo la Gambia. Fair representation o ye soto. Moo kana i faŋo je outside, m bee ŋa n faŋo je Gambia kono. Niŋ ŋa institution wo institution je, ŋa a loŋ ko a ye Gambia le represent. This is all we are asking for. Yes. So, m be kacaa daŋ na jaŋ, niŋ n dunta miŋ kasidaa, i ye hakkoo boyindi n ye. Nte loŋ Alieu Jammeh. Assalamu alaikum. M baadiŋ Gambiyanoolu, mennu be Gambia, mennu be diaspora. M be ali bee kontonna, ali too niŋ ali kontonna, ali niŋ ali baadimmaa King Sport. M baadiŋ Gambiyanoolu, yoo, ali si ali hakkoo boyindi n ye, mennu ye n call, n wulita waatoo meŋ na, ŋa almost 87 missed call tara n na mobile kono. Jamaa be jaahali, i be n kumandi kaŋ, King Sport muŋ ne keta a la, m maŋ a moyi. Bari m be kayiroo kono, aniŋ kayira ŋa laa le n siinoota. N siinoota kende kaŋ fanaŋ de, a maŋ ke domandiŋ ti. Bari m be moolu bee tentu la, m be je la i la concern pour ka a je muŋ ne be keriŋ. Tana wo tana ti jee, niyo maŋ kuyaa, a mu kuwo maŋ jaahali, m maŋ deŋo soto, meŋ be jolondi ko Gambia be taa kayiroo meŋ kaŋ, m be wo le duwaa kaŋ duŋ Ala niŋ Ala subhanahu wa taala kiitaa la, Ala be Gambia samba la wo kayiroo kaŋ. M baadiŋ Gambiyanoolu, n lafita ali ye lamoyi aniŋ hakkiloo la, ali si ali hakkoo boyindi n ye, because audio ɲiŋ a si ke noo a ye jamfa domandiŋ, bari n lafita ali ye lamoyi aniŋ hakkiloo la. M baadiŋ Gambiyanoolu, ɲiŋ jeemoo banta le fereŋ. Bari foloo foloo, m be a commencer la meŋ foloo, m be Mama Kandeh tentu la, m be a jayi la, m be a kontonna, GDC Alliance with APRC, m be i tentu la, m be i jayi la baake. Ŋa a miira niŋ n maŋ ɲina aniŋ kafoo, kafu meŋ GAPS ndi la daal. So ɲiŋ kafu fuloolu, kafu saboo meŋ kafuta ɲoo, m be i tentu la, m be i jayi la. M be Essa Mbye Faal Independent, m be a tentu la, m be a jayi la baake. M be Jammeh, NUP, m be a tentu la, m be a jayi la baake. Ko i ye Gambia bankoo le je, i maŋ i kuŋ kiliŋ nafaa je, duŋ i faŋ ɲiŋ le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye Gambia suutee. Yoo, m be i tentu la, m be i jayi la baake. I be join hand meŋ ke kaŋ together, i niŋ Honorable Lawyer Ousainou Darboe, UDP la Sirantiyo, m be a tentu la, Honorable Ousainou Darboe, m be i tentu la, m be i je la baake. Ali be katu kuwo meŋ na, puru Gambia bankoo bo. Gambia diŋolu mennu ye a loŋ katu ko, i ye kartoo fayi ɲiŋ political party le ye, i niyo le be kuyaariŋ, ali be i jiyo taa, ali ye miŋ, ali ye relax, tana wo tana ti jee, kayira aniŋ kayira, duŋ ali be kayiroo le soto la, ali be kayiroo le je la fanaŋ Gambia bankoo kaŋ. N lafita meŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko, ka a yitandi ali la ko, duniyaa de, niŋ i be maraloo ke la, maraloo i buka a forcer. Kaatuŋ kabiriŋ miŋ na i maŋ moolu forcer puru ka palaasoo ɲiŋ taa, woto niŋ i be palaasoo ɲiŋ to, semboo doo be i la jee, miŋ ye a loŋ ko feeroo miŋ be i la, moolu la naafuloo be i buloo kono, i buka moolu forcer ka i la naafuloo use puru ka i mara diyaa kuyaa, i buka moolu forcer puru ka i la semboo use ka i mara diyaa kuyaa. Adambaroo aniŋ moo miŋ ye a loŋ ko i be adambaroo nooma, itelu niŋ Ala subhanahu wa taala faŋo ye a loŋ katu ko APRC la kafoo, GDC la kafoo, Essa Faal la kafoo, UDP la kafoo, NUP la kafoo, niŋ i ye i kafu ɲooma Gambia bankoo kaŋ, niŋ i ye i londi, i ye adambaroo kafoo londi, mennu ye kartoo fayi Adama Barrow ye, mennu ye a kanu, a be ke la 90% versus 10%. Niŋ n ko 90% versus 10%, wo le ko siidulaa 100 wo siidulaa 100, siidulaa 90, wo niŋ siidulaa 10, wo le be ɲoo saba kaŋ. Ɲiŋ tooɲaa ti. Adama Barrow te moo forcer la noo, bankoo moolu, puru moolu ye a kanu diyaa kuyaa. Adama Barrow ye feeroo dadaa le, feeroolu meŋ ko, a maŋ moo, feeroolu ɲiŋ, a maŋ a loŋ a be a ke la ɲaameŋ. Kaatuŋ a la ne tambita a buloo kono le. Wo le naŋ kabiriŋ a diyaamuta nuŋ a ko, a be wo serious diyaamoo la a ko, nte Adama Barrow, ali ye a loŋ niŋ nte gaɲeta, n si a loŋ Ala le ye n tambindi. Bari niŋ n maŋ gaɲe fanaŋ, n si a loŋ Ala le maŋ n tambindi. Wo kuwo a ye a loŋ meŋ kana le. Wo le naŋ a ye wo kumakaŋ fo. Bari n baadiŋ Gambiyanoolu, n be meŋ fo la ali ye wo le ti ko, ali si laa, ali ye siinoo, ali ye a loŋ katu ko ali la kartoo maŋ tiɲaa. Wallahi, ali la kartoo maŋ tiɲaa. Ali be a miira ali la kartoo tiɲaata, bari a maŋ tiɲaa. Lonnaalu le be ɲiŋ kuwo kono, ɲaatonkoolu mennu ŋa i tomboŋ ali lamoyi la. Essa Mbye Faal be daameŋ. Honorable Ousainou Darboe be daameŋ. Mama Kandeh be daameŋ. Namo, ɲiŋ moo saboo Gambia, ɲiŋ moo saboo si Gambia samba noo le. At any level. I la londoo la, i la miiriyaa la, i la katakuwo la. So woto, Adama Barrow aniŋ jumaa be laariŋ ɲoo kaŋ? Moo kiliŋ, miŋ ye a loŋ ko he's a very big loser. Ŋa meŋ fo ali ye a la kuwo to, ŋa a fo ali ye ko, PDOIS, Halifa Sallah, a sondomoo kono, haasidiyaa te baŋ na jee. Halifa Sallah, daliiloo la naŋ a taata a loota a faŋ ye. Kaatu muŋ ne keta, Halifa Sallah ye a loŋ ko ɲiŋ jamoo le play la, ɲiŋ kamma la a dammaa si Adama Barrow endorse. Kaatu konnanteyaa, ate si fasaŋ-fasaŋ konnanteyaa le be a kono. Wo le naŋ a ye ɲiŋ jamoo play. Bari Halifa Sallah ye a loŋ katu ko moo te a nooma, a te gaɲe la, a be meŋ na, a be a la time waste kaŋ. Bari muŋ ne keta, the game meŋ play teŋ, a ye a loŋ katu ko ɲiŋ jamoo play, then Essa Mbye Faal ŋa meŋ fo, then a te loo la nuŋ completely. Bari a ye a loŋ katu ko kuu le ka naa, moolu te soŋ na Adama Barrow endorse la. Bari nte sita ŋa endorse. Ŋa diyaamu ke ka a je ko ɲiŋ a tara ɲiŋ tooɲaa la. Wo le naŋ, Halifa Sallah ye Adama Barrow, a loota a faŋ ye, a maŋ feŋ soto ɲaa wo ɲaa, Adama Barrow ye naafuloo dii a la, a ye bankoo yaayi, a be a enjoy kaŋ, because Essa Mbye Faal, a tondi, Halifa Sallah, koomoo te a la, diŋ te a bulu, koomoo te a la. Ate Gambia bula dinkoo kono a maŋ keyaa, niŋ a faata, a faata le, a banta le, niŋ ate taata, a taata le fereŋ, moo te a kooma. Diŋ te a bulu, moo te a kooma. So, woto wo kamma la, a maŋ keyaa, saama Gambia bula meŋ kono, ate maŋ keyaa wo la, correct. So, bari moo mennu keyaata wo la, wo le mu ɲiŋ moolu ti, alifaalu mennu ye a loŋ ko i fintita i be dookuwo la. N be meŋ fo la ali ye, ali lamoyi jaŋ. Ɲiŋ maŋ ke caahaani kuu ti. Gambia bankoo, niŋ Ala kiita la, insha Allah, mooroolu mennu duwaata, i la duwaalu jaabita le. Moo mennu ye siiboo ke, i la siiboo lonta le. Hani Bayitullahi, niŋ a buka beŋ, n na keebaalu mu a ti, n na ke ɲoo adjust le. Bari a maŋ ke saayiŋ ti. A ye meŋ fo a ko, Adama Barrow te élection conduct la. A ye kumakaŋ meŋ fo tooɲaa le mu. Ŋa moo moyi, meŋ ka a ke Bayitullahi la wo jaabi le. I ye a loŋ muŋ ne élection ka conduct? Because ɲiŋ maŋ ke élection ti. Ɲiŋ mu ɲapinkaŋ ne ti, ɲapinkaŋ, ɲiŋ ne mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ mu kartoo meŋ fayindi, ɲiŋ mu ɲapinkaŋ ne ti. Moo bee le ye a loŋ, Gambia bee ye a loŋ, a siyaata moo meŋ weci. Adama Barrow, a ye meŋ soto, kafoo meŋ soto. Ali a jiibee saŋ, bari Adama Barrow ye finti a ye taa. Adama Barrow, niŋ moolu maŋ lafi i la, i maŋ lafi i la. I buka moo forcer pour que moolu ye lafi i la. Hani. I be meŋ ke kaŋ, i be arijanoo dinkandi kaŋ. Bari m be kuma kiliŋ ne fo la i dendere laalu, meŋ fo la Adama Barrow ye, aniŋ NPP-nkoolu bee, ali ye a moyi. M be n kali la Ala la, meŋ daa ko, ɲiŋ palaasoo meŋ Adama Barrow be a ŋaaba kaŋ diyaa ko a ka a taa, a faŋ na kumakaŋ be a murundi wo le kaŋ. A ko, a ye moolu je le meŋ ye i faŋ forcé palaasoo to, i labaŋ kela ɲaadii? Adama Barrow, wallahi, ite labaŋ na ɲiŋ ne to. A te diyaa la i la. Feŋ kiliŋ, i be coup d'État le ke la ka i bondi, ka i faa coup d'État kono, woto ka kuu ke i la, meŋ be garaawo la, a maŋ ke coup d'État ti, bari moo ye sacrifice, a ye a faŋ faa, o i be kuu le, kuu wo le soto la ɲiŋ laa to, o accident wo i be wo le soto la ɲiŋ laa to, kuu le be happen la i life kono, billahi wala taala, nte King Sport. Kaatu hadamadiŋo, i buka hadamadiŋo hakkoo taa ka i forcé. I ɲaa be a la, i be meŋ forcé kaŋ, i maŋ a noo, i te a ke noo la, pour de ko doroŋ, nte ŋa kontaani. Ka moo la hakkoo taa ka i forcé. A buka ke noo. Duniyaa baloo tambita wo le. Ka hadamadiŋo forcé. Diyaa kuyaa, m be ali mara la. Maraloo, diyaa kuyaa, a diyaata a kuyaata, m be ali mara la. Ka moo la naafuloo use wo kaŋ fanaŋ. So, a te beteyaa la. Gambia mu kayira banku le ti. Wala ŋa a fo, moo kana finti. Militant ali tenkuŋ ali dulaa to. Bari dendiŋ hani ɲiŋ suutoo, bii suutoo, wala Adama Barrow i be jii la. I be jii la. Kaatu muŋ ne keta? UDP la kafoo maŋ ku i to. UDP la kafoo i te a la, a tondi, wo i te a la, i la ɲaamoo kono jaŋ. GDC la kafoo, aniŋ APRC la fondinkoolu, wolu maŋ ku i to. Wo fanaŋ i te i la jaŋ. Essa Mbye Faal dammaŋ, a la kafoo dammaŋ maŋ ku i to. So i te contrôle la noo. Duŋ ŋa ɲiŋ moyi, service maanoolu ko, i daa te ɲiŋ kuwo kono. Hani Gambiyanoolu fintita, they are gonna give their support. Kaatu i ye a loŋ ko ɲiŋ niŋ tooɲaa maŋ taa. Soojaalu ye a fo le, paraalu ye a fo. N maŋ soojaa keebaalu fo, bari soojaa diŋolu ye a fo le, paree wo la le, paraalu paree wo la. Bari m be meŋ fo la Gambiya diŋolu ko, ali kuwo bula teŋ. IEC be mistake kono. Kaatu muŋ ne keta, i diyaamuta IEC ye ɲaamiŋ wo la naŋ, i ye result ɲiŋ announce. Bari Gambia bee ye a loŋ ne koto ko a seneyaata ko Adama Barrow maŋ ɲiŋ gaɲe, Adama Barrow faŋ faŋ ye a loŋ ko ate maŋ ɲiŋ gaɲe. Aniŋ mennu fanaŋ be, even NPP-nkoolu, mennu be hani wuloo kono, i ye a loŋ ko Adama Barrow maŋ gaɲe. I faŋ ye a loŋ. I ye a loŋ ne. Kaatu muŋ ne keta, ɲiŋ moo bee, Mama Kandeh la kafoo, Essa Mbye Faal la kafoo, UDP la kafoo, Adama Barrow bee, a la kafoo, i si a wo la kafoo bee ti. Fo a loo musu ka double. A te ke noo la, niŋ i maŋ i keeku. A te ke noo la. So, m be meŋ fo la ali ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, n ko ali ye ko ali laa ali ye siinoo. Nte ke King Sport meŋ be diyaamu ka ali teŋ. Ali laa ali ye siinoo. Ali winta le fo a pareeta. Ali winta le de. Moolu mennu duwaata, ali la duwaa jaabita le. Mennu ye kali ko Adama Barrow te mansayaa la Gambia, tooɲaa le mu. Because a maŋ mansayaa to Gambia. Nte King Sport, niŋ a tara nuŋ Adama Barrow winta kartoo la, meŋ ye a loŋ ko a resign bulata faŋ, hani a ye suuɲaloo ke, bari a tambita, a resign bulata. Like, bari ɲolu maa fanaŋ bee, Honourable Darboe ye a buutee jee baake, a siyaata. So a taata wo bee taa, a ye a bee recover komboo kono, dulaa doolu to jee. Then nuŋ a te ke la problem ti. M be wuli la ŋa a tentu ŋa a jayi, ŋa a fo a ye bii Gambia la mansa le mu i ti. Haa. N ke nentoo meŋ ke, n ka kaŋ faŋ ka kuma jawolu fo, n te wo fo la koteke. Kaatu Gambia la mansa le mu i ti. Bari Adama Barrow, a be dooyaa meŋ kono nuŋ, a be tara meŋ kono saayiŋ wo le tambita wo la. Kaatu nuŋ, a ko le sanji 3 m be wo le ke la. Wo sanji 3, a maŋ naa wo timmandi, a ko sanji 4. Bari ɲiŋ duŋ a ye suuɲaaroo ke kenebaa to, ka moolu la hakkoo suuɲaa. Diyaa kuyaa m be ali mara la, hani i te m mara la. Bari diyaa kuyaa, a ko tara diyaata a ye. Gambia kono moo 100 wo 100, moo 90 bee ye i baŋ ne pour Adama Barrow ye a mara. So wo be mararoo ke noo la ɲaadii? Ali ali faŋ ɲininkaa. Wo be mararoo ke noo la ɲaadii de? Gambia kono, 100 wo 100, siidulaa 90, wo bee ko Adama Barrow te mara la, m maŋ lafi a la. Niŋ i taata Fooɲi, 100 wo 100, siidulaa 90 ko i maŋ lafi a la. Niŋ i taata Ɲaani, niŋ i taata Barimu, niŋ i taata Kiyaŋ, niŋ i taata Kombo, niŋ i taata Basse, a bee be wo ɲaama de. 100 wo 100, siidulaa 90, a bee ko i maŋ lafi a la. A te i mara la. Bari a ko diyaa kuyaa m be ali mara la. Gambiyanoolu, moo i ka i ɲiŋ ne fo a ye, i ka a ko, Gambiyanoolu dalita ɲiŋ ne la. Niŋ i ye a ke fanaŋ suuɲaaroo ke, i be wuuri la rek, bari a te feŋ ke la. I taata muŋ ne ke, i taata human right, n na keebaa kotoomaa, meŋ keta Madi Jobarteh ti, ŋa a la kumakaŋ moyi a ye meŋ safee. Bari Madi, ŋa respect baake le, n kotoo le mu a ti. Kaatu treason kono, n naa ke diyaamu le, moo kende baa, definitely speaking, bari hani duŋ maŋ tima. A la meŋ safee ko, King Sport ye meŋ fo, ali kana dankuŋ, ɲiŋ kartoo te suuɲaa la noo, a ye kumakaŋ meŋ fo a maŋ soto, kartoo te suuɲaa la noo, Madi Jobarteh, for simple correction. Pour que hakiloo londi. Ka point of correction jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko kartoo ye a suuɲaa le. I ka meŋ fo. Ite ye meŋ fo, a ye meŋ fo wo le mu ɲiŋ ti ko, a ko, kartoo la suuɲaa, woto meŋ si ɲiŋ kuwo ke noo, spot counting, meŋ si a tiɲaa noo, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye taa, moo ye taa ɲapi kartoo kaŋ ka i jaase, o ka taa keloo fitinoo wulindi jee, wo le si kuwo ke noo, kuwo ye ke mone ye. Bari ɲiŋ siifaa, spot counting buka suuɲaa noo. Bari ate la londoo danta wo le to. Kaatu moo buka a bee loŋ. Wala naŋ n koto le mu a ti, n te naa kaŋ saŋara niŋ, because muŋ ne keta, hadamadiŋo, a la dookuwo ŋa wo le je Gambia, a loota Gambia ye. Madi Jobarteh loota Gambia ye. A ye kuu jumaa le ke la Gambia ye, ka je wo ye bo Gambia? So, ɲiŋ kuwo la, niŋ ate mistake jaŋ, hani a tara nte attack wala kuma fo n ma, hani nte te kuma fo la ate ma. Kaatu ŋa a loŋ ko n be dookuwo meŋ na, a te nte saboo dookuwo kono. Haa, niŋ ko mu, ntelu, n be ate karaŋ, n be karaŋ ka ate bulu le. So, n be a fo la kotoo le mu a ti, so, kuma te jee n si meŋ fo noo a ma pour ka a change. Moo jumaa la kuwolu, nte maŋ tara Facebook. Moo jumaa la comments ke ɲaŋ na ŋa a read. You know, a maŋ kuma fo a ye n neŋ ka bula n na, a maŋ feŋ fo, a ye a la opinion le fo, ate la miiroo fo daameŋ, a la londoo jee danta jee le to. Nte londoo futata dulaa to, meŋ tambita wo to la. So, wo la nte ŋa ɲiŋ loŋ, ate maŋ a loŋ. So, thank you very much, Madi Jobarteh. So, pour ka a je ko i saayiŋ teŋ, i be a loŋ na ko, hani ate maŋ lafi a loŋ na, bari i be a loŋ na le ko, a be, kayitoolu be, moolu bota Tumana. Meŋ ko, police agent, feŋolu be jee, presiding officer maŋ Tumana. A ko, a ye result, itelu ye result meŋ dii, wo result maŋ finti. Hani, ko result maŋ finti. Kaatu itelu ye meŋ dii, aniŋ IEC meŋ announce, i maŋ clear. Tumana bee kabiriŋ a check. So, woto, mistake. Bakau fanaŋ, moolu finta, i ye wo kuwo tooɲaandi. Aniŋ dulaa dinkiraa jamaa to. So, woto kuwo ɲiŋ tooɲaata le, Madi Jobarteh. Haa. So, n be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, wo le mu ko, ali stay calm. Adama Barrow nene te gaɲe la, a nene te Gambia election win la. Bari mistake ke a bulu. Jawara taarikoo kono, taarikoo kono Jawara, a na la civil divide and teŋ. A na ke taarikoo kono Jawara, a na civil divide and teŋ. Taarikoo kono, Yaya Jammeh, a na UDP daŋ teŋ. Taarikoo kono a na daŋ teŋ. So woto, ate muŋ duŋ Yaya Jammeh darajata Adama Barrow ti. Jawara darajata Adama Barrow ti. So ate muŋ daraja le soto, ate UDP, ɲiŋ political party bee, a maŋ ke UDP dammaŋ ti, political party bee a ye i bee daŋ teŋ. Ate muŋ daraja le soto. Gambia moolu ye a loŋ ne. Adama Barrow niŋ a finta hani komboo kono, moolu ka i koolu dii, doolu be jee ka i koolu dii. Niŋ a be tambi kaŋ. I ko le faŋ, niŋ i ye a hena machine moto kono rek, doolu be jee ka i sii le ka a tambi. Boy, i ka a je. So, wo darajoo a ye wo bondi mintoo le. Woto ka moolu forcer Adama Barrow a te wati la. Hani, a te wati la. A ko maŋ kijoo fara, a maŋ jaahali, a maŋ deŋ, I'm very happy. Kaatu ŋa meŋ fo ali ye ko, nte kuŋ support Ala subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nte kuŋ support, ŋa ali tentu, Ala ye meŋ ke n ye. Ko n na dimbaayaalu, you know, i be tara ɲaameŋ, tana ti jee, kuu ti jee, i la baluwo kuwo kono. So, kayira niŋ kayira be wolu kono. So, woto, nte la dimbaalu, wolu be kayiroo meŋ kono, n lafita Gambia ye tara wo kayiroo le kono. Ŋa a fo ali ye. I'm not proud of myself. Bari ŋa Ala subhanahu wa ta'ala tentu, a ye meŋ ke n ye. So, n lafita Gambia fanaŋ ye tara wo kayiroo kono. Gambiyanoolu niŋ a tara ɲiŋ mansakundaa falenta nuŋ, wallahi, ali be duŋ na kayira baa le kono. Duniyaa be looriŋ wo kuwo ɲiŋ batuŋ kaŋ. Bari a be faliŋ na le fanaŋ. So meŋ fo la wo le ko ali laa le, sinon, meŋ ko i niyo kuyaariŋ, i be dewundiŋ hani, ɲiŋ maŋ ke, ɲiŋ banku bee kuu le ti, ɲiŋ maŋ ke deemaa la kuu ti. Banku bee kuu le mu. Maani boto, niŋ i taata bitikoo to, i te a fo la ite mu NPP, n ŋa a seema 500, UDP nana 1000, no. Niŋ i taata lopitaanoo to, i te a fo la ite mu NPP, n ŋa i penku, ɲiŋ penku doo la. Woto, n ŋa ite taa booroo saŋ, NPP, hani ite kana booroo saŋ, hani, wo ti jee. Baluwo bee kiliŋ. So, koleyaa le be ke la Gambia bankoo kaŋ. Koleyaa baa, ali be wo le je la, ali ɲaa la, Gambia. Alamaa Ala ye m bee tanka. Niŋ a tara Adama Barrow ka be sila diyaakuyaa, you know, bari niŋ ali kita la, wo te ke noo la, Gambia bankoo be bo la le, you know, ɲiŋ be kuwolu be taamandi kaŋ ɲaameŋ, ali ye i bula i ye kuwolu taamandi. So, m be meŋ fo la le ko, ali stay calm, ali ye i bula executive members olu be dookuwo meŋ na, i ye dookuwo ke. Niŋ a tara nuŋ, nte King Sport lem, m be Gambia. Then nuŋ kabiriŋ waatoo meŋ na ɲiŋ results fo Jarra niŋ Jarra-Fo, Gambia bee le wulita nuŋ, IEC wali. Then nuŋ results ti la correct. Gambia bee le wulita, IEC wali immediately. Ka jee bee destroy, ka i la kayitoolu bee taa. You know, everything, computer so, ka i fintindi jee, ka i bee destroy, kaatu a maŋ ke tiɲɛ ti. Bankoo be jaasi la nuŋ. Adama Barrow dinaa be jii la de. Kaatu paaraalu te taa ka tear gas fire kaŋ. Soojaalu te taa ka tear gas fire kaŋ. Economic director dabula ɲiŋ kuwo to. Bari wo bee, ali ye kuloo niŋ horomoo niŋ buuɲaa soto. Alhamdulillahi rabbil alamin, ŋa ali tentu wo la, ŋa ali jayi. Then Gambia tara situation doo kono saayiŋ. Bari Gambia kuluuta le, wo le ye a tinna Gambia ali kuluuta le, ali respect, ali alifaalu buuɲaa, wo le ye a tinna ali maŋ dabula ɲiŋ kuwo to. Yes, m be a fo la le ko Ala baraka. Ala baraka, ali ye Gambia bankoo tu sumaariŋ, ali niŋ niikuyaa be siiriŋ, bari niikuyaa be ke la ali ye jelo sama. Mennu be jele kaŋ i be tuluŋ kaŋ, wallahi, i maŋ taa enjoy la. Kaatu muŋ ne keta, i buka moo forcer ka a ko diyaamu ko m be i mara la. A mara buka ke noo. Saatewo doolu be keriŋ bankoo kaŋ. Hani alkaaloo. Because niŋ i siita force kono, saatewo buka lafi i la. I ka ke alkaaloo, dankoroŋ to alkaaloo ko ti. Hani sefoo, niŋ mansakundaa ye sefoo dii, moolu maŋ lafi sefoo meŋ na, a ka tara sefoo adama ka tara a kunto, bari moolu buka i danko la. Hani kiitoo faŋ moolu buka a samba a ye. Moolu buka a danko. Danko too le be i kunto. Sako meŋ ko, ite ko bankoo, pour que bankoo be mara, a maŋ sonoyaa. So thank you very much. Ali na baadiŋ Malam King Sport once again. M be a fo la le ko, ɲiŋ kuwo meŋ bee be taama kaŋ jaŋ, niŋ ko a be keriŋ, ali a muta domandiŋ, ali a loŋ ko Ala subhanahu wa taala le mansoo ti meŋ ye a la moolu daa. Ate le ka ɲaatonkoo tomboŋ ali ye, ate le ka ɲaatonkoo londi ali ye. Adama Barrow, Ala maŋ a tomboŋ, Seyitaane le ye a tomboŋ, kaatu muŋ ne ke, kabiriŋ a ye suuɲaaroo ke, a faŋ loŋ n be suuɲaaroo, ŋa suuɲaaroo le ke. Ali moo bee ye a loŋ ko a ye suuɲaaroo ke, woto Seyitaane la tomboŋ le mu. So, n be meŋ fo la ali ye wo le mu ko, ali bee stay calm, Ala baraka, Ala baraka, King Sport once again.